Halo guys, ketemu lagi dengan saya Hauda. Sekarang aku sudah pakai baju nih. Tapi kan tadi aku nggak pakai baju. Terus bajuku, mama bajuku basah. Wes ada lepas kita. Terus aku pikir-pikir. Ini ada tisu dipulangin sama mama aku. Kata aku satu aja. Terus sama mama juga ditambahin lagi. Ya udah nggak apa-apa ya teman-teman. Sekarang ada tisu, ada spons, terus ada tisu. Jangan hentikan. Terus ada spons. Terus gunting. Terus ada mainan. Bisa jalan. Terbang. Terus ayo kita mulai. Pertama-tama kita gunting dulu yuk. Kita buka. Saya salah. Kita buka dulu ya. Gunting. Pakai gunting. Banyak. Halo guys. Kita gunting ya. Yuk kita gunting yuk. Terus kita gunting lagi yuk bawahnya. Oh iya, plastik lengkap juga. Kita buka plastiknya dulu ya. Terus kita gunting ya. Terus kita gunting yuk. Kita gunting. Udah jadi teman-teman. Aku kok ada nengketnya. Gak apa-apa ya. Udah jadi teman-teman. Udah.